ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายทุกคนครับยังไม่มาโอเควันนี้มีพรีเซนต์ป่ะไม่แน่ใจฮัลโหลครับผม good afternoon everyone เดี๋ยวรอเพื่อนเข้าจอยก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างแฮปปี้กับข้อสอบมิดเทอมไหมครับโอเคอยู่เนาะโอเคอยู่ค่ะอาจารย์โอเคไม่มีปัญหาน่าจะได้ A ยกเสก Don't worry be happy นะครับเมื่อเช้าเรียนอะไรมา หรือว่ามีคนเรียนเฉพาะ ECP อย่างเดียวปะนี่เรียนวิชาเอกก็โอเคตามนั้นวันนี้ไม่มีพรีเซนต์ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะพรีเซนต์วีคที่10เนาะโอเคหรือว่ามีไหมมีครับ ไอไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วมีคนเตรียมตัวก็ให้พรีเซนต์ไปเลยจะได้จบกันไปนะครับสรุปมีหรือไม่มีน่าจะมีหรือไม่มียังไม่แน่ใจนะฮะมีค่ะอาจารย์มีนะโอเคงั้นขอคน present standby ยกมือให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับโอเคนะฮะก็ present ไม่มีปัญหา don't worry เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะครับเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง multiple participant can share ต้องติดตัวนี้ alright ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับคนที่อยู่ใน Zoom เดี๋ยวขอตอนนี้คน present มีเดี๋ยวขอใครตัวแทนสักคนหนึ่งพิมพ์เลขเข้ามาในแชทหน่อยได้ไหมครับพิมพ์รหัสของเพื่อนทุกคนเข้ามาในแชทเลยอาจจะได้รันง่ายขึ้นสำหรับคนที่พรีเซนต์นะสำหรับคนที่พรีเซนต์แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้าจอย Zoom แล้วไปเช็คชื่อดีกว่าครับขอชื่อ ID student 3 ตัวหลังเลยครับโอเคattendance check ใน Line นะครับโอเคดีมากจ้าครับคนพรีเซนต์นี่คือพิมพ์แต่เลขใช่ไหมครับผมใช่พิมพ์แต่เลขมาก็ได้ครับครับผมนั่นแหละแค่พิมพ์ครับใช่ครับผมโอเค
พิมพ์เลขเข้ามาในซูมนะในซูมว่า member มีคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วล่ะ631065518ถูกไหมครับ651516064เนี่ยไล่มาเลยดีนะครับเดี๋ยวไอโน้ตก่อนแป๊บหนึ่งไปเช็คชื่อเลยนะครับใครที่เข้าซูมแล้วอาจารย์คะ ครับผม ค่ะ ไม่มี064นะคะ หนู อ๋อ จำอาทิตย์ผิดค่ะ โอเคก็คือ member ที่พิมพ์เข้ามาใช่ไหม alright ใช่ค่ะ 4 5 6 7 8โอเค good ทีนี้เดี๋ยวไอstop sharing ก่อนแล้วyouขึ้นมาเลยแล้วกันเนาะ alright good so check are you ready or not ใครที่ ready พิมพ์คำว่า I'm ready เข้ามานิดนึงครับผมพร้อมฟังเพื่อนและ I'm ready เข้ามานะฮะ I'm ready that's it โอเคถ้าเราพร้อมแล้วโอเค shall we start presentation here 1 2 3 go Good afternoon, teacher and our classmates. We would like to welcome you to the written presentation. The aim of today's presentation is to focus on the 5 topics, namely roots, word formation, synonym, word choices, and case. Firstly, I will begin with the question. Have you ever noticed that many words contain act or form, such as action, activity, conform, or information? Well, that's because those are the root words. So, what is root? A root is a complete word that you cannot break down any further. For example, if you start with the word uncomfortable and remove the prefix un and the suffix able, you would be left with the root of comfort. Some root words can be used independently or as part of other common words in the English language. These are the examples of the root words standing alone, and a few examples of the root as part of other words. Next, please. Okay, next we are going to tell you about the word formation. So first of all, we will explain a little bit about the meaning or concept of the word formation. So word formation is the creation of new word, and it is sometimes contrasted with the semantic change. So let's say it is the process of creating new words, which the meaning of the word doesn't have to be the same as the root. So we divide the word formation process into 6, which is compounding, prefix, suffix, back formation, clipping, and acronyms. So let's start with the compounding. Compounding or compound word is the combination of 2 or more words to form as a new word. And there are also many types of compound word, but today we choose the most common to show you. So we can see these types of compounds in the exam or even in our everyday life. So the first one is the noun plus noun compound, which is we often come across in our everyday life. For example, wallpaper, football. So you can see that there are 2 words together as a new word, like wall, the word wall, and paper, and foot and ball. But there are also some examples of the word that the meaning doesn't match to the root. For example, do you see the word that underline, which is the blue bottle? So blue bottle, it doesn't mean that it doesn't mean the bottle with the blue color. It means the flies, a species of flies.
So this is the example of the word that the meaning doesn't same as the root word. So this is the main concept of the compounding. And next one is the important one, which is prefix. So we all know that the prefix is the word that put into the front of the word, right? But we divide the prefix into 6, which is first one, the prefix of attitude. So prefix of attitude is used to express the emotional or the sentimental meaning. For example, the prefix pro in the word pro-choice. And next one is the negative prefix, which is used to express the negative meaning. For example, the word the prefix this in the word disagree. Next one is the prefix of place. The prefix of place is used to express the location. For example, the word underwear. The word underwear, which is the prefix is the under. And next one is the prefix of size, degree, and status, which is used to express size, degree, and status as its name. For example, the prefix arch in the word archbishop. Bishop is mean บาทหลวง in Thai, but if we put the word arch before the word bishop, it's going to be it's going to change the meaning, which is the bishop who has higher status. And next one is the prefix of time and order. It's mainly used to express the time. For example, the prefix x in the word ex-boyfriend, which is mean the boyfriend that who are already broken up. So see, the prefix x is express the time. And next, and the last one is the prefix of number. The prefix of number is used to express the number. For example, the word monoplane. So mono is mean one. Monoplane is mean the plane that have like one pairs of wings. And this is all about the prefix. Let's move on to the next one. Next is suffix. What is a suffix? Suffix is a type of affix. Affixes change the meaning or grammatical function of the root word. It has verb suffix, adjective suffix, noun suffix, and adverb suffix. For example, noun suffix er. If we add er into the word, that word will change the meaning to persons, device, or object. For this case, the word London, the meaning is country. If we add suffix er into this word, it will be Londoner. The meaning of Londoner is person. The example of adjective suffix, able. If we add able into the word, that word will be changed to can. For this case, the word read, if we add able to read, it will be reader. So the meaning of this word will be a person who can read, and the grammatical function change from verb to adjective. Next, the example of verb suffix ify. If we add ify into the word, that word will be changed to make or to cause. For this case, the word country. If we add ify to country, it will be countrify. So the meaning of this word will be to make countrify. The last example of adverb suffix ly. If we add ly into the word, that word will be changed to in that way. For this case, the word symbol, if we add ly into this word, so the adjective will be changed to adverb. Next is the process of forming the word. The root of this word is happy. The prefix is un and the suffix is ness. So the new word is unhappiness. Next is back formation. Back formation is the result when a word is from another word by taking off what looks like a typical affix in the language. A noun enters the language first, and then a verb is back formed from it. This is
This is the case with the words edit and television, for example, which enter English as bad formations from editor and television. The next one is clipping. Clipping is the word formation process in which a word is reduced or shortened without changing the meaning of the word. Clipping is different from back formation in that the new word retains the meaning of the original word. There are 4 types of clipping, which are back clipping, fore clipping, middle clipping, and complex clipping. The first one is back clipping. Back clipping is removing the end of the word, as in examination. The next one is fore clipping. Fore clipping is removing the beginning of a word, as in phone, in telephone. The third one is middle clipping. Middle clipping is retaining only the middle of a word, as in fridge, in refrigerator. And the last one, complex clipping. Complex clipping is removing multiple parts from multiple words, as in sitcom, in situation comedy. And the final topic of word formation is acronym. The acronym is the word formation process in which the first letters of the words in a phrase are extracted and put together to form a word, and pronounced as a word by the usual rule of English spelling with the same meaning as the original phrase. For example, laser, NASA, radar, and scuba. Synonym. What is a synonym? Synonym is a word, morpheme, or phrase that mean exactly or nearly the same as another word in the same language. For example, in English language, the words begin, start, commence, and initiate are all synonymous of one another. This means เริ่มต้น in Thai, right? So they are synonymous. The standard test for synonym is substitutions. One form can be replaced by another in the sentence without changing its meaning. This slide is a few examples of synonym vocabulary that occur often in TOEIC test, so I brought it from the TOEIC website. But each word is considered synonymous in only one particular sense. For example, please look at the latest words, lengthy and long and extend. They are both means ยาว in Thai. So in the context, long time or extended time are synonymous, but long cannot be used in the phrase like extended family. So when you're facing two or more possibility to select which word is probably function. So the next topic was more explain how to select synonym word in different contexts. And in word choice, your knowledge of vocabulary is tested. The right answer may be a noun, verb, adjective, adverb, preposition, or conjunction. The first example is the words that may look or sound similar but have different meanings. Look at the first one. Make sure to only use the blank paper. In this one, we need an adjective to modify the word paper, which is a noun. So the correct answer is B, plain, because it's an adjective and A is just a noun that sounds similar to plain. And the next one, Charles forgot to order more blank for the office. In this one, we need a noun to complete the sentence. So the answer is B, because A is just an adjective that has similar spelling. And the next example is the words that may have similar meanings but different usage. The first one, the boss thinks we are doing a blank job. In this one, we need an adjective to modify the word job. So the answer is A, because it's an adjective
while be is an adverb that has similar meaning. And the last one, I need to choose blank the report and the presentation. Both choice A and B are prepositions used for comparison. But the correct answer is B because between is used to compare exactly two things, while among is always used to compare more than two. Hi guys, I hope you're not out here yet because we still have to put what we learned together to practice before we reach our destination today. We have 10 multiple choice questions pulled straight from a TOEIC exam itself for us to practice together. Let's not waste any more precious time. Start with question number 1 right away. Question number 1. Thanks to the new street sign, drivers' dependence on city landmarks for navigation will blank be reduced. What do you think should be answered here? Could be choice A, recently, B, more, C, soon, or D, early. If you know the answer, please type in Zoom chat box right now. Tick tock, tick tock. Oh, you guys answer very quickly. Yeah, we have A, C. Anyone else? C, okay. C. Oh, it seems like most of you guys answer C. Okay, and that's the correct answer here. So the answer for this question is C because more and early can't be followed by verb to be. So we can safely eliminate them in these questions. And therefore we have two similar words which is recently and soon. What word would be a good choice here? Well, the question is about thing that hasn't happened yet, just by looking at the word will, which indicate a future simple tense. And since the word recently used to describe things in the past, the answer here should be soon. Right, well done, guys. And also for our presentation's sake, since we cover synonym today, we will mention some synonyms for this word too. For recently, we have lately and newly. For more, we have greater, intensive. For soon, we have shortly, quickly, and for early, we have initially. Okay, next questions, please. All right, question number 2. The museum is attempting to collect portable CD players and other blank products before they disappear entirely. What would be a good answer here? A, reversible, B, anonymous, C, tentative, or D, obsolete? Tick tock, tick tock, tick tock. Yeah, someone answered D already. Anyone else? D. D with the question mark. Okay. All right, most can answer D, which is the correct answer. Good job. Because the meaning of anonymous and tentative are not fit in this situation, so we can safely eliminate them. And this, if you carefully look at the meaning of the sentence, we can see that the obsolete is the best answer here, just by the verb collect and the place museum. Yeah, you know what museum do, right? Collect things that's rare to see or out of date thing. And yet again, for synonym or reversible, we have changeable, we have inconstant. For anonymous, we have nameless, unsigned. For tentative, we have unconfirmed and provisional. And for obsolete, we have outdated and outmoded. All right, question number 3. Woon-jun will handle receptionist duties. Blank, a more urgent matter requires his attention. What would be a good answer here? A, along, B, unless, C, after, or D, beyond? Tick tock, tick tock, tick tock. Woon-jun. Anyone? Might be a little bit tricky for this one. Okay, someone. Yeah, someone answered B. Okay, we have 3B now. Anyone else? B. Okay. Yeah. All right. So the answer here is B, unless, because the question, if you look this question is quite similar to question number 1. We can safely eliminate along and beyond because they can't be followed by a sentence. And if you look the questions carefully, the first half is trying to set up condition, and the second half of the sentence is an action which hasn't happened yet. So the rigid answer here should be unless. Okay, before we continue, question number 4 and 5, actually a reading question. So we will send a text message between Miss Irvin and Mr. Saltman in the line group.
And we'll be giving you guys 1 minute to read the text, and then we'll answer the next 2 questions together. Okay? Let me send right now. Sorry. Let's give me a. Okay, you guys can see now. Okay, the timer starts now. You guys finish? If you guys finish, please type finish. So I kind of know that you guys already finished. Can you type finish, please? If you guys already finished. All right. Someone's already finished their reading. Finish. Okay. Yeah. Let's give a little more time. Finish. Okay, some of you guys already finished. Okay. All right. I think yeah, 1 minute has already passed. So yeah, you can refer to a text in line group. Okay, let's move to question number 4. All right. Okay. Question number 4. What did Miss Irvin do before sending the first message? A, responded to the homeowner. B, calculated the potential cost. C, maybe some painter. Or D, pick up some supplies. What would be good answers here? Before sending the first message. A little bit of clue here. Oh, someone already answered. B. Okay, so it seems like you guys answered B, right? Yeah, more B. Okay, so yeah, this question, the answer is actually B. Yeah, calculate the potential cost, because the answer is here. If you look at the first section of the conversation, we can see that he said estimating the cost of the supplies, which has a similar meaning to the answers B, the answers, calculating potential cost. Okay, beside the calculate potential cost, we might also see the determine the cost, approximating the cost, or setting the potential cost. Okay, which have a similar meaning. All right, for question number 5, at 1:23 p.m., what does Mr. Saltzman most likely mean when he writes good idea? A, he wants to give customers some choices. B, he likes the window that Ms. Irvin suggested. C, he will postpone the start of the project. Or D, he will check the calendar for Ms. Irvin. Good idea. Okay, so yeah, some of you guys answer A with a question mark. A. All right, yeah, the answer here is A, because if you look back at the message before good idea, the text said so she can have a range of options, and someone agree with this idea, and to give the range options is another way to say to give some choices. Next question, please. Okay, after we have some the first 5 number which are the word choice. So
we're going to move to the word formation. After reviewing the two submitted bids, council members selected the more blank option because of the company's reputation. The choice is costing, costly, cost, and costly. What do you think is the best answer of this question? You can type the answer in the chat box. What do you think it will match the blank option? Wow, I see someone is typing D, costly. Is the right answer? Yes. From the choices in this question, the only word class that be able to modify the option is adjective and adverb. So they are B and D, costly and costly. That are the answer. But the way we use more, we use as a comparative. It is not used with adjective er. So D, costly, is the right answer in this question. Okay, let's move to the number 7. Set to open on Friday. The new Hagoya shopping mall blank a variety of architectural styles and details. The choice in this question are incorporation, incorporating, incorporations, and incorporates. What do you think is the best answer to the blank position? I see. Oh, someone is typing D. D, incorporates. It is the right answer. Yes. You guys are very great. In this question, the blank word is between two nouns. So that is the reason why the word class of this position is only a verb. And when we look at the choices, we see that A and C, incorporations and incorporations, cannot be the answer because they are noun. And when we see the verb incorporating, it is used for present continuous tense, and there are no verb to be in this in the question. So that means the verb tense in this question is present simple tense, which have a singular pronoun, the new Hagoya shopping mall. And that's why the incorporate verb has to add s. And it is the right answer of this question. So let's move on to the number 8. We were surprised to learn that one of the boxes show blank damage after being shipped from the warehouse. The choice of this question are noticeable, noticeably, notices, and noticing. This question is one of the easy one. I think you guys are be able to answer it correctly. I'm waiting for the question in the chat box. Wow, there's so much A in the chat box, and that is a right answer. Because in the blank space of this question, it is a word that modify noun. Do you know what the word class modify noun? Yes, that's right. That is an object, that is an adjective. But the choice have only one adjective, which is a noticeable, the A. So this is the reason why a noticeable adjective is the right answer for this question. So let's move to the 9th question. Each potential client is given a blank of the gym's personal training programs. A, descriptive, B, descriptable, C, description, and D, describe. What do you think is the answer of this question? Wow, that's right. You guys are very great. The answer of this question is C, description, because there is an article A. So that the answer of this question is only a noun. And the choice of this question is based on the same rule, but they have a different in suffix or in the many suffix. That so the C, description is add with
suffix ion, which can change the adjective, or which can change to the noun word class, but another answer is not, because that is not the noun. The descriptable is an address suffix if and able, which is an adjective, and describe it is a verb form in the past form. So that means description is the best answer to this question, because there is only one noun in this question, in the choice. So we're gonna move to the last question. Okay, let us change the slide, please. I already changed the slide. Oh, in my screen. Oh, okay, it's happened now. Oh, the increase of Gochujang brand recognition is likely due to the television blank it has received. The choice in this question are exposed, and explosion. If you guys have the right answer, you can type it in the chat box. Oh, the answer is coming now. Yes, you guys are great and have a correct answer. In this question, the blank word is followed by noun, so it can be a verb or noun. But in this sentence, there has a main verb, which is has. So the main verb can appear only one in the sentence. That means verb cannot be answers. And AB is a verb, so we can cut it down. And explode is the adjective. Adjective is used for modify verb, but there is a, so that means explode need to be in front of the verb, not be after the verbs. But the only answer that can answer in this question is exposure, which is a noun. So the noun and noun that can be get it together as a compound noun, as a word, that television exposure. And that is the right answer. So let's move to the next one. The next one is thank you. We come to the end of this lesson. Thank you for your attention and participation. I really appreciate it so much. If anyone has a question, you can ask us right now. That's all for today. I wish you have a good grade for the TOEIC and have a nice day. Goodbye. Thank you so much fun นะครับ เป็นยังไงบ้างเคลียร์นะฮะ ทำโจทย์หลากหลายดีนะครับ happy โอเคนะครับเดี๋ยว so I'm going to move forward to next section. It's all about listening, right? And I'm going to let you listen for part 4, I guess. Yeah. Box given by a single speaker. You will be asked to answer 3 questions about what the speaker says in each talk. Select the best response to each question and mark the letter A, B, C, or D on your answer sheet. The talks will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Questions 71 through 73 refer to the following announcement. And here is this evening's traffic update. It's summertime, and because the weather has been so good, there are a lot of construction projects going on. You can expect delays on most local roads, except for Highway 165, where traffic is running smoothly. Remember to tune into Radio WTZ for regular traffic updates. Number 71. According to the speaker, why are delays expected? Number 72. What does the speaker say about Highway 165? Number 73. What are listeners reminded to do?
Questions 74 through 76 refer to the following telephone message. Hi, Ms. Nakasone. This is Rob from Apartment Maintenance. You had reported a problem with your heater and requested that we send a service person out there to look at it. Because the heater's already more than 25 years old, we've decided to replace the unit instead of trying to repair it again. So please give me a call back so we can schedule a time to install the new heater. And I think you'll be pleased with it. It's an energy efficient appliance and it will probably save you about 20% on your electric bill each month. Number 74. Where most likely does the man work? Number 75. Why does the speaker ask the listener to return the phone call? Number 76. Why does the speaker think the listener will be pleased? Questions 77 through 79 refer to the following introduction. Welcome to this year's South Glen Film Festival. Our first event is an interview with renowned movie director Edgar Rollins. Mr. Rollins' latest movie, The Rose Thorn, premiered here last week. The film has caught the attention of audiences and critics because it's very different from the director's previous films. It's a comedy. After the interview, Mr. Rollins has kindly agreed to stay for a few minutes to answer questions from the audience, so I hope you'll join us for that. Number 77. Who is Edgar Rollins? Number 78. Why is Edgar Rollins's new project receiving a lot of attention? Number 79. What will listeners be able to do after the interview? Questions 80 through 82 refer to the following telephone message. Hello, Rachel. It's Maria Rodriguez from the Natural History Museum. I'm just calling to let you know that all of us on the museum board enjoyed meeting you yesterday, and we're very impressed by your experience and references. I'm pleased to be able to offer you the job as the museum's assistant curator. I've emailed an official offer letter to you, along with a few other forms. If you could fill out the forms and send them back to me by email, we can get started right away. Just so you know, I'll be busy giving tours all the rest of this afternoon, but if you have any questions, I'll be available to speak with you tomorrow. Welcome aboard. Number 80. What is the purpose of the message? Number 81. What should the listener do? Number 82. What will the speaker do in the afternoon? Questions 83 through 85 refer to the following announcement. Ladies and gentlemen, it's a great pleasure for me to announce the winner of this year's Innovative Employee Award. This year's winner is Seth Friedman, who received a master's degree in business administration from the Westcott Business School with a specialization in marketing strategy. He then went on to found our first overseas office in Shanghai with great success. Because of our new location overseas, business has been better than ever. As you know, Mr. Friedman recently accepted the position of Vice President of Marketing here in our New York location. Without further ado, I am delighted to present this award to Mr. Seth Friedman. Number 83. What is the purpose of the talk? Number 84. What did Mr. Friedman do in Shanghai?
Number 85. What is Mr. Friedman's current position? Questions 86 through 88 refer to the following telephone message. Hello, Dr. Mitchell. This is Harry calling from Denton's Pharmacy. One of your patients, Andrea Waldorf, dropped off a prescription that you wrote her, but I can't make out the handwriting. Could you please send me a typed prescription? I want to make sure I have the medication name and dosage information correct. The phone number here at Denton's is 555-0110. Please call me before 8 p.m. since that's when we close. Thanks. Number 86. Who is the message intended for? Number 87. What is the problem? Number 88. What time does Denton's close today? Go on to the next page. Questions 89 through 91 refer to the following radio advertisement. On July 9th, Q&P Outdoor Equipment is celebrating 30 years of selling sports equipment here in Midvale. To thank all our loyal customers, we're holding an anniversary celebration all day at the store. This celebration event will include free food, live demonstrations, and sports equipment training. And when you come to the store, don't forget to pick up a free ticket for the raffle contest. Q&P will be giving away hundreds of dollars worth of products and equipment to guests who enter the raffle. Number 89. What kind of business is Q&P? Number 90. What is being advertised? Number 91. What does the speaker recommend listeners do? Questions 92 through 94 refer to the following talk. On behalf of Meadowbrook Technologies, I'd like to welcome you all to the company. We're happy to have you join our workforce community. My name is Candace, and I'm going to take you around the building so you can become familiar with our various departments and facilities. As you may have already noticed, the security desk is located here at the entrance, and you are required to show your ID badge when entering at all times. Past the lobby is a hallway that will take you to the dining hall and restrooms. Let's walk over there now, and I can show you what our cafeteria has to offer. Number 92. Who most likely are the listeners? Number 93. What must listeners do when entering the building? Number 94. What will listeners most likely do next? Questions 95 through 97 refer to the following news report. And now in local news, Hillside's longtime mayor, Richard Suarez, has announced his retirement from city politics. He said he would not seek re-election in the fall and instead plans to teach courses at a local university. Residents have expressed concerns about who will serve as Mayor Suarez's replacement. Some predict that Deputy Mayor Janice Feldman will run for office. Number 95. What is being announced? Number 96. What does Richard Suarez plan to do in the future?
Number 97. What is said about Janice Feldman? Questions 98 through 100 refer to the following excerpt from a meeting. Just one more thing before our meeting is over. I'd like to inform you of the measures our department will be taking to reduce the amount of paper we use. We've identified two main areas where we're using more paper than necessary. First, in mailing customers receipts, and second, in circulating memos around the office. In both of these areas, I'd like us to begin sending electronic copies through email instead. These changes go into effect next Monday. At the end of the first month, I'll be sending you an update on how much paper our conservation project has saved. Number 98. What is the department trying to do? Number 99. What solution does the speaker provide? Number 100. What will happen in a month? Okay นะครับเดี๋ยวเราไปเบรกกันดีกว่านะ15 นาทีครับเจอกันอีกทีประมาณเท่าไหร่ดี35 okay see you again
ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับทุกคน อยู่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปทำโจทย์วันนี้จะเริ่มทำเดี๋ยวนะขอดูก่อนต้องมีขั้นเวลาก่อนขอคนอ่านหน่อยได้ไหม ใครอยากอ่านจัดเลยยกมือขึ้นมาเลยครับผมใครอยากเป็น call center นะครับเปิดไมค์รอเลยนะครับ one two three go May I have your attention, please? 5:43 for Caracas, scheduled for departures at 5, has been delayed. It is now scheduled to depart 2 hours later than the originally scheduled time. In the meantime, all ticketed passengers for flight 43 to Caracas are invited to enjoy a complimentary meal at the Skyview restaurant. To receive your meal ticket, please show your boarding pass to the gate agent. Any passengers wishing to be rehooked on a different flight are asked to approach the ticket office on the side of the main lounge. You will be asked to pick up your suitcases from the baggage claim area and recheck them when you receive your new boarding pass. That's it. Thank you so much fun. So basically just the activity ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เป็น tip strategy ไม่เป็นไรเราไปรีวิวได้นะครับก็แค่ gauge นะครับ predict ไปว่า conversation เหล่านั้นคืออะไรแล้วก็พยายามโฟกัสในลักษณะของ WH question นะครับ what when where why how that's it ขออีกสักคนหนึ่งดีกว่าครับมีไหมมาเลยใครอยากพูดยกมือเลยครับเดี๋ยววันนี้จะไปทำ reading comprehension นะครับจะนานนิดนึงครับมาเลย one two three go Mayflower and Company, the area's newest and largest department store, will be celebrating its grand opening next Saturday. Don't miss the once-in-a-lifetime event. Free food and entertainment for the whole family will be provided. Take advantage of deep discounts on items in all store departments, home furnishings, office supplies, garden supplies, clothing, and more. Discounts will be in effect for 1 day only. This event will be held rise, rain, or shine from 8 in the morning until 8 in the evening. Free parking will be available all day. So come on down. Mayflower and Company is just 10 minutes from downtown across the road from City Mall. Yeah, thank you so much. So this kind of like talk, right? Okay, just that understand the purpose of the talk and that's it. Yep. ไปครับยังมีไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะยังมีอีกขออีกสักคนนึงครับ กันเวลามาเลยเปิดไมค์รอเลยครับ one two three go Road conditions are dangerous out there, folks. So stay home and don't drive anywhere unless absolutely necessary. This morning's snowfall has already led to the 7-car accident near the train station. Schools are closed and many businesses are as well. Snow is expected to continue falling throughout this afternoon and evening, and temperature will remain chilly. The sky should start clearing toward morning, and tomorrow should be sunny and a good bit warmer. That's it. Must be kind of cooperation here. ประมาณนี้นะครับ talk ไม่มีอะไรมากนี่คือ sample เฉยๆให้เราเล่นสนุกนะครับส่วน tip strategy ก็ predict อย่างเดียวนะครับเอาอีกไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ารู้สึกว่า content แน่นๆจังงั้นขออีกสักคนหนึ่งดีกว่าครับไล่ไปก่อน เอาให้จบตามสไลด์มาใครพร้อมยกมือขึ้นมาเลยครับแล้วก็เปิดไมค์อ่านนะครับเป็นสจวตการบินไทยเนาะ
มีเป้าถ้าไม่มีเราต้อง move นะฮะ move ไหม move กด1เข้ามาครับ ไม่เอาละอะไรเงี้ย เอ้ยหรือว่ามีหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค อาจารย์เดี๋ยวอ่านให้ก็ได้ครับ มาครับผมจัดไป 1 2 3 The City Center Theater announced that Smith Brothers Circus is coming to town next month. The circus will be performing at the theater during the first week of August with 2 shows daily at 3:00 p.m. and 7:00 p.m. Tickets are just $15 each and are available by calling 800-964-8434. Smith Brothers Circus will also be giving away a limited number of free tickets. To request your free tickets, simply send a postcard to Smith Brothers in care of the theater. Include your name and address and a brief statement explaining why you love the circus. You could be one of the 25 lucky winners. All right thank you so much อันนี้เป็นการฝึกอ่านเพื่อให้เราเหมือนแบบจำลองเหตุการณ์ไปแล้วกันนะครับว่า talk เนี่ยมันจะประมาณนี้ให้เราฝึกอ่านไปก่อนนะเราจะได้ชินแค่นั้น All right moving to next one นั่นเป็นคิวสุดท้ายละelephant ขออีกสักคนหนึ่งครับก่อนไปทำ reading ของวันนี้ หนูก็ได้ค่ะ มาเลย 1 2 3 go The Riverside Park Elementary School was destroyed by fire last night. The fire was first reported by Ether Rogers, owner of the corner bookstore located on the same block. As Miss Rogers was leaving the store around 9, she noticed smoke rising out of the school building and immediately notified authorities. Firefighters arrived on the scene within minutes and worked for 5 hours to put out the blaze. Fortunately, there were no injuries. All the school children and school staff had left the building several hours before the fire was noticed. The cause of the fire is under investigation. That's it. Thank you so much ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับทุกคนไปทำ reading ดีกว่านะน่าจะjust enough for all of you to do this okay so the reading comprehension here ไปดูข้อสอบดีกว่าเนาะอันนี้ไม่มีอะไรครับ tip strategy ไล่ทวนได้อ่านสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวให้เวลา5 นาทีให้ทุกคนดูว่าเป็นmain idea ของน่าจะเป็น advertisement หรือว่าเป็นnotice นะครับโอเคให้เราหาก่อนว่า main idea คืออะไรลองพิมพ์เข้ามาในแชทได้ครับใครที่ได้คำตอบแล้วพิมพ์เข้ามาเลยนะครับขอสั้นๆประโยคเดียวพอ phrase ก็ได้ sentence ก็ดีนะครับคำถามของอาจารย์นะครับทุกคนสมมุติว่าเราอ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ย
reason ของตัว notice ตัวนี้คืออะไรลองพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ reason what is the reason why หรือว่า the main purpose of this notice declare an announcement มีคนพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับก็เป็น an announcement ถูกไหมครับเป็นการประกาศของ fitness is that right notice declare clarifyลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับได้หมดนะครับ inform that's it inform คือแจ้งนั่นเองgood ทีนี้คำถามถัดไปครับลองวิเคราะห์แบบ comprehension ก่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอ่านเร็วพอสมควรนะกำลังลุ้นอยู่ว่าข้อสอบน่าจะไม่ ข้อสอบถ้า100 ข้อไม่น่าจะทำทันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยว finalize อีกทีหนึ่งทีนี้คำถามถัดไปที่เราต้องคิดต่อก็คือว่า who is affected in this change หมายถึงว่าใครเป็นคนที่ได้รับผลกระทบที่ใน inform นี้ participant of yoga class หรือว่า memberships is that right members or let's say like people or individuals who attend in these classes that's it good next ทีนี้พอเราดูปุ๊บเนี่ยดีเทลของมันเนี่ยเราต้อง question ในหัวว่า what when where why นะครับ what ก็คือ what is that what is the purpose of the reading right and then what when ทีนี้ when ครับผมทีนี้ when เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเวลาเนาะมันจะมีทั้ง past form present form แล้วก็ future form ทีนี้ถ้าเป็น notice เนี่ยจะต้องเป็น action ongoing หมายความว่าต้องมี something เกิดขึ้นถูกไหมทีนี้ให้เราหาว่าอะไรเกิดขึ้นหมายถึงว่า what happened next for this changeหมายถึงว่า change ของเขาถูกเปลี่ยนแล้วก็เริ่ม begin again อีกครั้งเมื่อไหร่ฮะ maximum 2 classes a day size increasing good that's it and then the last question from me is thatอันนี้ participant หรือว่า members ต้องทำอะไรต่อครับ What is expected to all of members or what is the required for all of members to do once this change happens sign up นะประมาณนั้นพอเราได้ปุ๊บเราไปลองไล่ถามทุกคนพิมพ์เข้ามาคนละข้อเลยนะครับเราจะมีคำถามทั้งหมด4 ข้อเราชอบข้อไหนเราก็ตอบเข้ามาชอบข้อ1ตอบข้อ1ชอบข้อ2ตอบข้อ2และชอบข้อ3ก็ตอบข้อ3คนละข้อพอนะครับ generate เข้ามาในchat Zoom เลยจะได้ครบทุกคนนะเย้ข้อไหนข้อ3 8 weeks หรือเปล่าพิมพ์เข้ามาได้นะครับเป็นการเช็ค comprehension เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราจำว่า possible questions อะไรกันนะครับ for reading comprehension it means that
you need to come up with the main idea first and then try to find out specific information based on what, when, where, why, how แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับแบบ sequencing 1 2 3มันก็จะทำให้เราอ่านเร็วขึ้นได้นะนะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะชอบข้อ 1ตอบข้อ 1ชอบข้อ 2ตอบข้อ 2 ดีมากครับอ่านคนละข้อนะครับจะได้ช่วยๆกันอันนี้เป็น notice นะครับซึ่งมันไม่ได้ยากคำถามก็จะมีประมาณนี้ประมาณ1ก็คือเป็น main idea what is that right what is the topic sentence ตัวที่2ก็จะเป็น how and why เพราะฉะนั้นเราต้องไล่อ่าน detail ดีๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นในเรื่องของ supporting detail หรือว่าเป็น detail ที่มีอยู่ใน ad นั้นๆหรือว่า reading นั้นๆแล้วก็ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วข้อสอบจะถาม what will happen next หรือว่า action ongoing เพราะฉะนั้นเราต้องไปไล่หาว่าต้องทำอะไรต่อส่วนใหญ่จะเป็น instruction นะครับหรือว่าสิ่งที่ต้องทำต่อเองเคลียร์ไหมฮะ อันนี้เปิดวันแรกของ reading ยังไม่ได้ยากนะครับจริงๆแล้ว reading ยากกว่านี้นะใช่ไหมถ้าเคลียร์ให้พิมพ์ x เข้ามาครับ x นิดหนึ่งถ้าไม่เคลียร์ให้พิมพ์ y นะฮะเดี๋ยวเราสอนใหม่สอนจนกว่าจะเคลียร์ พิมพ์ x นิดหนึ่งครับจะได้ move forward นะ alright that's it นะไม่มีอะไรมาก okay move to next reading นะฮะลองมาไล่ดูอ่านเมลนิดหนึ่งอ่านเมลก่อนให้เวลาอ่านก่อนนะฮะเดี๋ยวไอถามนะครับเพราะฉะนั้นคำถามแรกของอาจารย์คือ what is the purpose of this email นะครับหา purpose หา aim objective ของอีเมลนี้เลยนะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะใครที่ได้คอนเซปต์แล้วเนี่ยพิมพ์ยังไงก็ได้ไม่ worry นะครับขอให้ base your own understanding what is the purpose of this writing or of this email inform that flexi time is past achieve that set มาแล้ว1คนนะครับพิมพ์เข้ามาได้ครับใครเห็นต่างไหม flexi time น่าจะเป็นคีย์เวิร์ดถูกไหมto announce the newly approved flexi time benefit good มีป่ะ flexi time ถือว่าเป็นท็อปิกของตัวนี้แต่ว่าลอง generalize นะครับลองเขาเรียกว่าอธิบายเพิ่มว่า flexi time effect ยังไงต่อนะสมมุติคำถามถัดไปนะฮะคือถ้าเกิดว่า employee อยากได้ flexi time ต้องทำอย่างไรhow do they do suppose that employee need to have a flexi time right from this notice or announcing from the company so what should they do
visit the company website เริ่มมาละต้องอ่านให้เคลียร์นะครับเพราะว่ายูต้องอ่านเร็วมากตอนแรกกะว่าจะออกข้อสอบ100 ข้อแต่ว่านั่งลุ้นอยู่ว่าแบบไม่น่าได้เนาะเอาเป็น75 ข้อพอเนาะคิดว่าน่าจะทำไหวอยู่เนาะ75 ข้อ reading ซึ่งข้อสอบจะยาวนะครับข้อสอบนี้เป็น sample เฉยๆซึ่งข้อสอบจะเป็นdouble email เราต้องอ่านเมลแรกเมล2แล้วก็ตีคู่อย่างนี้ตลอดเวลานะนะครับ and then the last question is that what do you think the benefits of employee should gain from flexi time ประโยชน์ของ flexi time คืออะไรครับmore flexible work time yes it's kind of a flexibility when it comes to working right let's say like if you start working right once you graduate from university so it means that you have to start working and then let's say flexi time means that if you cannot come punctually on time right and then you can go for work late than others is fine but you need to cover maybe later than other people as well ประมาณนี้พอได้ไหมฮะคอนเซปต์ไอเดียนะฮะ agree พิมพ์ agree นิดนึงครับผมไม่ agree พิมพ์2รอพิมพ์ agree อย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคนะครับทีนี้ลองไล่ดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่แค่แบบ suppose ว่าอยู่ต้องตอบอะไรบ้างนะครับโดยการดู content ที่เป็น reading ลองไล่ดูนะ what is the purpose of the memo เราตอบเข้ามาเลยก็คือบางคนได้คำตอบแล้วนะ when will it come into effect it means flexi time right เมื่อไหร่ดีและ who will be benefit from the program นะครับชอบข้อไหนตอบเข้ามาเลยครับเลือกมาแค่ข้อเดียวนะ 3 employees ดีมากพิมพ์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำโจทย์ต่อนะอันนี้คือแบบเปิด general understanding ของตัว reading เฉยๆแต่ว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง reading อยู่แล้วแหละคิดว่านะthat's it นะฟิลนี้โอเคน่าจะเข้าใจนะครับอันนี้คือเป็น sample question for reading comprehension นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็คือเช็คความเข้าใจเฉยแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าtricky ในตัว choice นั่นเองนะเพราะฉะนั้นลองไล่ดูข้อสอบที่ยากขึ้นลอง move ไปอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้านี้ครับ alright so this is email right to supervisor and from Judy Human Resource Manager so the Department of Human Resource here subject is that probation period ลองไล่อ่านให้เวลา1 นาทีครับผม
ใครสามารถสรุปได้พูดเปิดไมค์พูดได้เลยนะaction คืออะไรครับทำไมต้องมีเมลนี้เอ่ยนี่มีคนยกมือใช่ไหมลองสรุปให้หน่อย โอเคถ้าอย่างนั้นไอคิดว่าอยู่น่าจะได้คอนเซปต์แล้วมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับeffect แล้วกันนะครับของ flexi time แล้วก็ benefit ที่จะได้และเงื่อนไข condition ต่างๆนั่นเองทีนี้ลองไปไล่ทำข้อสอบแล้วกันครับ so the first question is that what is the main purpose of memo ลองตอบอย่าเพิ่งไปดู explanation นะครับลองตอบเองก่อนto inform all employees a new expiration date to put staff members on probation to introduce the HR department to inform supervisors of a change in policyดีด็อกนะครับทำไมขอถามหน่อยได้ไหมชาริดา why do you choose the doc here Because in one sentence it said that please inform your employees of this change ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น supervisor เป็นอีเมลสำหรับ supervisor ดีมากครับผมโอเคทีนี้ลองดูทริคที่ซิเราสามารถตอบข้ออื่นได้ไหมถ้าเราอ่านไม่เคลียร์ หมายถึงว่า inform ถูกไหม verb ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการ detect main idea นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต้องเข้าใจอย่างเช่นมันจะมีคำว่า inform notify ถูกไหมครับ declare นะครับ advertise publicize every word so it's different meaning right to put to introduce to inform ข้อนี้เนี่ยเมลถ้าลองย้อนกลับไปเนี่ยมันจะเป็นเมลสำหรับ supervisor ถูกไหมครับแล้วก็คอนเทนต์ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นการบอกว่ามีอะไรบ้างดีเทลในเรื่องของ flexi time 3-month probation period ทั้งหมดนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับ employees ทั้งหมดนั่นเองนั่นก็หมายว่า action plan ก็คือ purpose ของ mail ตัวนี้คือ supervisor need to do something for their employees เคลียร์ไหมฮะถ้าไม่เคลียร์ก็ไปอ่าน explanation 1 ตรงนี้นะครับซึ่งมีให้มาอยู่แล้วถ้าเคลียร์ให้เป็น yes นิดนึง yes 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 เข้ามาครับ อยากได้คำว่า yes นั่นเองนะครับเคลียร์นะครับอันนี้คือเป็น explanation อยู่ก็ไปเวทดูแล้วกันเพราะบางครั้งเนี่ยพอเราทำ reading เนี่ยต้องคิดนานนิดหนึ่งนะครับหมายถึงว่าแบบchoice เนี่ยมันจะตัดยากกว่า part 5 และ part 6 นั่นเองนั่นก็หมายว่าอยู่ต้องcomprehend for sure นะthat's it move ไปที่ข้อ 2 what sorry when does the change come into effect อันนี้ง่ายเป็นดีเทลถูกไหม today ได้ไหม in 2 days in 3 months on January 1st ตอบข้อไหนดีแต่ 2 day in advance ในเมลก็มีเหมือนกันถูกไหม คำถามคือเราต้องเช็คเขาเรียกว่า question ดีๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยquestion มันจะเขียนมาไม่ค่อยสมมุติว่าเราไป detect specific information let's say ว่าเป็น 2 days or 3 months ก็ต้องไปไล่เช็คดีๆนะครับว่าคำถามต้องการอะไรคำตอบก็เลยลงไปตามนั้นนะครับซึ่งคำตอบก็คือลงไปที่ CCAT ใช่ไหมไม่ใช่ D doc หรือ CCAT D doc นั่นเองถูกไหมครับ
ก็คือลองเช็คเดทดีๆเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับในส่วนของ when เนี่ยมันจะ tricky ในลักษณะที่แบบว่าให้ข้อมูลในเมลมาทุกตัวเลยแต่เราต้องไปidentify ให้ได้นะครับหรือว่าแยกให้ได้ว่าตัวไหนเป็นอะไรเองนะทุกคนพิมพ์ d-doc เข้ามาครับ d แล้วแหละนะ d-doc ง่ายไหมครับง่ายเวอร์นะครับthat's it move อ่านต่อครับผมวันนี้ reading ยาวๆอันนี้เป็น advertisement นะครับ free sunglasses and caseโอเคคำถามคือโฆษณาเกี่ยวกับอะไรครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับเขาโฆษณาเรื่องอะไรดีทีนี้ลองมาดูนะครับ What is the advertisement for A summer trip B08 travel company C cat special deal and then D-Dog a free magazine ตอบข้อไหนดีพิมพ์คำตอบมานะตอบ C cat ป่ะตอบข้อไหนดีครับ ทุกคนพิมพ์ C เข้ามานิดนึงพิมพ์คำว่า special deal นะฮะเพราะว่าเป็นโฆษณานะครับโฆษณานี้คำอัพขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ offer something discount หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่อัดเข้ามากับโฆษณานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา predict นะครับเราสามารถ predict reading ได้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นอีเมลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเป็น problem solution ถูกไหมครับหรือกรณีที่เป็นอีเมลจากteam management ก็จะเป็นการ inform หรือว่า something change โอเค advertisement เนี่ยจะเป็นในลักษณะของ vacation trip พวกนี้หรือว่า travel ซะส่วนใหญ่นะฮะหรือกรณีที่เป็น product นะครับก็จะเป็น special deal that's it clear ขออีกสักข้อหนึ่งนะขอข้อ 4 how much do sunglasses cost cost เท่าไหร่ดีครับThey are free with a subscription. They cost. ทีนี้ขอ move ไปที่หน้าที่ต้องอ่านนะครับเขาบอกว่าอะไรครับข้างล่างหรือว่าข้างบนข้างบนเขาบอกว่า free receive a free pair เพราะฉะนั้นคำว่า free ก็คืออันนี้คือไล่เทียบเฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ free subscription that's it subscribe นั่นแหละนะพิมพ์ A ครับผมทุกคนพิมพ์ A เข้ามาครับ A ยกเศษอันนี้ sample version นะครับอันดับแรกเลยที่อยู่ต้องเก็บให้ได้นะก็คือ main ideaตัวที่2ก็คือพยายาม question ลักษณะของ what when where why นะครับทำ reading มันจะได้เร็วขึ้นทิปส่วนใหญ่เขาบอกว่าให้ไปอ่านโจทย์ก่อนนะครับ
ทีนี้พอเราอยู่อ่านโจทย์นะอยู่ก็ดูแค่ว่า verb แท้กับ noun คืออะไร let's say ว่าสมมุติว่าข้อ4นะ how much do the sunglasses cost ตัวนี้ก็คือ sunglasses cost เนี่ยเป็น key อยู่ก็ต้องไปไล่ดู specific information จาก reading นั้นๆหรืออย่างข้อนี้จะเป็น what is the advertisement for it means purpose or objective right ประมาณนั้นก็คือให้โฟกัสที่ subject plus verb สำหรับตัวคำถามแล้วก็ไปไล่เทียบในอีเมลเคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ไว้ก่อนนะอยู่ต้องอ่านต่อตาละทำไงดีงั้นให้เวลาอ่านก่อนครับ2 นาทีจริงๆแล้ว I move ไปข้อ1ใช่ไหมไม่เป็นไรทีนี้ถ้าใครอ่านเรียบร้อยแล้วให้พิมพ์ main idea เข้ามาในแชทครับผมลองหา main idea ให้ได้ว่าทำไมต้องมีอีเมลนี้นั่นเองนะเหตุผลคือcomplaint ก็คือ customer complaint หัวของมันนั่นเองนะฮะ subject ของตัวอีเมลนี้ทีนี้ detail ประมาณไหนครับ situation ลองเล่า situation หน่อยลองพิมพ์เข้ามาเขามีปัญหาอะไรทำไมเขาต้อง complain defect right after the good อยู่ในประกันนั่นเองนะครับแล้วก็มีปัญหาใช่ไหมครับโอเค that's it เพราะฉะนั้นพอเรา detect reading นะครับด้วยความที่มันต้องอ่านเร็วนิดนึงเพราะฉะนั้นอยู่ต้องอ่าน jump to the keyword หมายความว่าอันดับแรกเลยก็คืออ่านหัวไปนิดนึงนะฮะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรส่วนใหญ่อีเมลเนี่ยจะบอก topic อยู่แล้วนะฮะจะบอก issue ต่างๆนะฮะอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยจะเป็น customer complaintแล้วก็เราต้องจับ situation นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าให้คิดเป็น cause กับ effect ทำไมเขาต้องเขียนเมลนี้และเขาสมมุติว่าเป็น complaint เนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรโอเคนะทีนี้เมลถัดมาครับผมเพราะอันนี้เป็น2เมลนะอยู่ลองไล่อ่านตัว feedback หรือว่า response ของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
ใครอ่านจบแล้วนะครับ action plan เขาทำอะไรครับ president ให้ทำอะไรเอ่ยgive new boot along with ดีมากครับ refund ปะ refund ไหมเนี่ยหรือว่าได้อะไรตอบ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมันเป็นเมลต่อกันจริงๆแล้ว New Toeic มันจะมี3เมลด้วยที่เป็นแบบอินโฟกราฟิกอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเราเริ่มทำความเข้าใจจากเมลแรกไปเมล2เมล2 reply กลับไปยังไงแค่นั้นเองก่อนนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหามันก็จะประมาณนี้เมลแรกจะบอกถึงปัญหาเมลที่2จะบอกถึง solution that's it ลองไปไล่ดูคำถามครับผม Which company was unsatisfiedต้องไล่อ่านเปิด company ไหนครับมีไหมเย่นะครับก็คือ JT Construction ถูกไหมทำไมยูไปคำตอบได้มาจากไหนฮะ แป๊บหนึ่งโอเค JT Construction เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนมาเพราะฉะนั้นเราต้อง glance นิดหนึ่งนะฮะเราต้องแบบ observe ทุกตัวนะครับเพราะมันมีผลต่อคะแนนเรานะ alright good next one ไปที่7นะครับ how many people are on how many อันนี้เป็น detail specific ครับตอบข้อไหนดีตอบ A นั่นเองนะครับลองไล่ดูนะครับ A แป๊บหนึ่งตรงไหนดี one extra pair ถูกต้องครับ one extra pair บรรทัดที่เท่าไหร่ต้องบอกเพื่อนนะครับ along with 5 new pairs of blah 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 นั่นเองนะครับโอเคนะอันนี้คือ clarify ให้เราเข้าใจว่าexplanation ของแต่ละตัวเป็นยังไงเป็นการ lead ให้เราเข้าใจเฉยๆเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยมันจะ intensive ขึ้นก็คือเราจะนั่งทำโจทย์โดยไม่มี explanation ละแต่ว่าเราต้องคิดเองนะโอเค clear move ครับผมไปที่8 what is the spray used for อันนี้หา supporting detail หรือว่า specific info เฉยๆนะครับใน reading A บอกว่าอะไรครับ A บอกว่า to protect the boot from water A is not mentioned to protect the sole from heat ไม่ใช่เหมือนกัน to protect the floors from soles ต้องตอบ B-boy นะครับก็คือ protect the sole from heat เองจริงๆแล้วเราไล่ย้อนดูได้นะครับคือตรงไหนดีประมาณนี้นะครับโอเคและข้อสุดท้ายน่าจะมีข้อสุดท้ายโอเค what should John ทำอะไรดี do if he remains unsatisfied G dog นั่นเองนะครับอันนี้ explanation แต่ว่าพอเราไปหานะ
ปั๊บโทษทีจอห์นคนนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรข้างหลัง please return boot and spray for full refund right that's it นั่นแหละคำตอบก็เลยลงไปที่ A ถูกแล้วนะครับ D-Doc นั่นเองนะครับทุกคนเคลียร์นะครับ reading ประมาณนี้นะครับเข้าใจคอนเซ็ปต์ป่ะที่เหลือจะเป็นการอ่านช้าๆนั่นก็หมายว่าอยู่ต้องมี time frame หมายถึงว่าต้องมีการ practice reading นะครับที่บ้านหรือว่าที่นอกเหนือจากการเรียนในคลาสเพิ่มขึ้นเพราะจริงแล้วมันจะยากที่สุดนั่นเองนะครับในส่วนของ Toeic good อันนี้เป็น tip strategy ไม่มีอะไรฮะข้ามไปมานั่งทำเบาสมองก่อนดีกว่ามาข้อหนึ่งตอบอะไรดีครับทุกคนตอนนี้กี่โมงแล้วบ่าย 3:30ยังได้อยู่สัก2ข้อยังเด็ก The minimum wage will provided for a gradual length of the minimum wage from blah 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 reduction reducing increase increasing minimum wage ตอบข้อไหนดี C-cat มีคนตอบ D-doc ด้วย increasing กับ C-cat ทำไมถึงตอบ increasing ใครตอบ D-doc สุจินา why you choose D-doc here because maybe it is a noun. I think we should put the noun here, so I should increasing. increasing เป็น gerund เป็น noun อยู่แล้วถูกไหมครับโอเค good แล้วรดาทำไมตอบ C รดา ไม่ได้ยินเสียงหรือว่ายังโอเคข้อนี้นะครับ increasing A สมมุติเราบอกว่า A ตัวนี้ถูกต้องครับหนูเขียนว่าอะไรมา เขียนเป็น increase เฉยๆโอเค good โอเค good ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเรามี article นะครับ article เนี่ยต้องทำหน้าที่ตามด้วย noun ถูกไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำหน้าที่ตามด้วย noun ซึ่งเรามี gradual เป็น adjective อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลังเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็น noun แต่ทีเนี้ยhint ของ meaning เนี่ยต้องเป็น increase กับ increasing แต่ว่าถ้าเราตอบ increasing เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น gerund ก็ได้การเป็น gerund ก็คือต้องมันทำหน้าที่เป็น noun แหละแต่เพียงว่าในข้อนี้เนี่ยเราจะมองว่าเป็น increase เนี่ยทำหน้าที่ได้ทั้ง verb และ noun โอเคไหมถ้ามันมี article ปุ๊บเนี่ยมันต้องทำหน้าที่เป็น noun ก็คือเป็น a gradual increase แต่ increasing สมมติเราบอกว่า swimmingเราไม่จำเป็นต้องใช้ up swimming ก็คือเปิดไปเลยว่าเป็น swimming that's it ตอบข้อ 4 ครับทุกคนพิมพ์ C คัดเข้ามาครับมันน่าสนใจตรงนี้แหละเขาสอบอะไรก็ไม่รู้เนาะปวดหัวช่างมันครับข้ามมา When color televisions became popular black and white sets were gradually phased out right bring out set up แล้วก็ set off ต้องเช็ค phrasal verb จำไม่ได้ซะด้วย ใครเช็คได้สามารถเช็คได้เลยครับเขาต้องการอะไรนะ were gradually something phase out bring out set out แล้วก็ set off ต้องเป็น fade out ตอบข้อ A ทุกคนพิมพ์ fade out เข้ามาครับ fade out นั่นแหละนะก็คือหายไป disappear that's it ที่เหลือไม่ต้องแปลละนะ bring out ตัวนี้เนี่ย meaning แปลว่าอะไรbring about นำไปสู่เราไปเช็คนะครับ เช็คกับ Cambridge นะพอเราอยู่เช็คอยู่ต้องเช็คกับ Cambridge Dictionary only เพราะว่ามันจะมีตัว sentence เยอะกว่า
นะแต่ถ้าเกิดเราใช้กับ Google เนี่ยมันอาจจะไม่เคลียร์สรุป bring out แปลว่าอะไร bring something out it means produce something นะ produce production set up ก็คือ arrange ถูกป่ะ set up ก็คือ set ใหม่ set off ออกเดินทางหรือเปล่าไม่แน่ใจbegin a journey that's it สรุปนะครับตอบ A ทุกคนพิมพ์ A เข้ามาครับ A ยกเสร็จนะครับไปครับ3-4ข้อ3ทำไมยากจังข้ามได้ไหมข้ามก่อนได้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บเดียวขอดูก่อนว่าทำไมโจทย์วิกนี้ดูแปลกๆนะครับลองทำ3-4ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อย move ไปvocab Most of the large industries in the country are well organized and structured, right? And are sometimes backed up via internationally reputed marine companies. Back up with แล้วก็ back up through เพราะฉะนั้นเราโฟกัสที่ตัวหลังสุดครับผมเนาะเป็น preposition ที่มาคู่กันส่วนใหญ่ back up จะตามด้วย by ถูกไหมครับ back up ก็คือถูก support ใช่ไหม support ตอบ A ครับตอบอะไรตอบ B boy ทุกคนพิมพ์ B เข้ามาครับพิมพ์ B เข้ามาเลยนะ B boy ให้ครบเลยนะครับ50คนนะ A temporary worker was tried to something นะ marry while she was on vacation take over fill น่าจะเป็น fill into right fall behind get through try to ตอบข้อไหนดีฮะลองตอบมา get through แปลว่าอะไรอยู่แต่ว่าถือว่าเป็นการเรียนรู้ phrasal verb แล้วกันนะครับ get through ในที่นี้แปลว่า difficulty fall behind left behind right fill in the blankแล้วก็ take over assumeตอบเข้ามาก่อนอาจารย์คะข้อ B มันคือ fill in for หรือเปล่าคะ fill in for ถูกไหม FOR ถูกปะใช่ไหมคะมันคิดว่าโอเคสรุปตอบข้อไหนครับใครสามารถตอบได้บ้างตอบ B boy นะครับ เริ่มปวดหัวแล้วเราไปทำ vocab ไหมครับทำ vocab ไหมพิมพ์ X เข้ามาครับพิมพ์ X เข้ามาดูกันเดี๋ยวไปทำเองแล้วเดี๋ยวขอเฉลยในไลน์แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากพวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้สอบแล้วไงนะครับงั้นขอ move นะโอเค do you agree with that move ไปทำ vocab เลยแล้วกันนะฮะพิมพ์ X เข้ามาเลยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำ vocab คือมันไม่มีอะไรก็คือเป็นข้อสอบที่แอดเข้ามาเฉยๆให้มันดูแน่นๆนะครับแต่ว่าfinal เราจะสอบ reading เพราะฉะนั้นก็ไปทวนได้แต่ว่าขอ skip ไปแล้วกันนะครับมาวันนี้คน present ขอ capture หน่อยแล้วกันนะครับโอเคคำศัพท์วันนี้เป็น potential popularity postpone predictable practical priority principle prevention probability แล้วก็ probationaryโอเค
พิมพ์เข้ามาเลยนะครับคนละข้อนะครับเพราะเลขเรามีเลขเดียวนะเลขท้าย3ตัวสำหรับคนที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับบังคับยกมือนิดนึงเดี๋ยววันนี้เราไปไวนิดนึงนะครับ3:45ต้อง say hi bye bye see you next week นะดีไหมพิมพ์เข้ามาเลยแล้วก็ยกมือค้างไปเลยนะครับเพราะมันจะมีอยู่ทั้งหมด 9.2 และ 9.3 ด้วยตอนนี้ยกขึ้นมาแล้วประมาณ12คนนะครับบังคับทุกคนพิมพ์เข้ามานิดนึงเพราะ generate คำศัพท์นี่สำคัญมากพิมพ์เข้ามาเลยนะครับยกมือด้วยยกมือค้างไปเลยนะฮะสูงแล้วก็เดี๋ยวทีม present ทำหน้าที่แคปนะครับแคปเสร็จปุ๊บดันเข้ามาเลยเดี๋ยวไอเปลี่ยนสไลด์ 9.2 ทันทีพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับยกมือเลยนะครับตอนนี้ยกมาแล้วประมาณ27คนนะฮะเดี๋ยวต้องรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนยกมือก่อนแต่พิมพ์เข้ามาเยอะละโอเคพร้อมเปลี่ยนสไลด์หรือยังครับพิมพ์ดันไหม พิมพ์ดันไหมดันนะฮะต้อง move แล้วแหละนะฮะงั้นไป 9.2 นะครับเราจะได้ไปไวๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะไปทวนคำศัพท์ด้วยนะครับพิมพ์อะไรมาก็ ไปทบไปทวนนะครับจะดีที่สุดมาครับคำเซตของ 9.2 คือ professional profitable progressive prompt prohibit properly pursue purchase priority แล้วก็ preference ใครที่ยังไม่ยกมือขึ้นมาเลยนะครับ Q2 ละ good พิมพ์เข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอใครนะได้2 คำปุ๊บพิมพ์เข้ามาเลยนะ alright ดันไหมฮะดันไหมยัง เหมือนอาจารย์รีบนะโอเคพิมพ์เข้ามาก่อนนะครับพิมพ์เข้ามาแล้วประมาณ34คนยกมือครับตอนนี้พิมพ์ได้นะคนละคำ2 คำดีมาก good
จากนั้นให้ทีม Capture ทำงานนะครับแล้วดันเข้ามานะครับเย้ดันแล้วนะครับตาต้องไวเหมือนกันนะเนี่ยปาด one two three go move ครับผมมา 9.3 here มีคำว่า qualification quotation qualified rational right reasonable realize receptive recognize recommendation แล้วก็ recruitment จัดมาเลยครับจะได้ before we go วันนี้ before we go มี10คำนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกเลขตามรหัสเหมือนทำ vocab นี่แหละนะครับสมมติว่าลงท้ายด้วยเลข2ก็เลือกข้อ2แค่นั้นพิมพ์เข้ามาได้ครับผมตอนนี้คนที่ยกมือคือ37คนนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนยกมือก่อนยกมือขึ้นมาได้นะครับ before we go ปุ๊บเสร็จปุ๊บไปเลยนะฮะ เสร็จปุ๊บไปเลยเลิกเร็วได้ครับนะเลิกเร็วได้ เฉพาะวิชานี้นะครับปกติวิชาอื่นเขาเลิกเร็วเปล่าหรือว่าไอเป็นคนแปลกแน่เลยเนี่ยแต่ไอไม่ชอบสอนเยอะไงก็คือแบบไม่เป็นไรเนาะโอเคไหมครับทุกคน โอเคใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วพิมพ์เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ยกมือค้างไว้เลยนะและทีม Capture ดันเข้ามาเลยถ้าต้องการไป before we go done เก่งมากนะครับอาจารย์ก็รอดันเหมือนกัน All right, so the last session for today is all about like before we go, create meaningful sentence here. เราจะเห็นว่ามันจะมีว่า have ถูกไหม have หมดเลย10ข้อเพราะฉะนั้นตามเลขนะฮะลงท้ายด้วยเลขอะไรก็เลือกข้อนั้นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคใครแต่งเข้ามาแล้วก็อนุญาตให้ออกจาก Zoom ครับผม See you next week bye bye แต่งเข้ามาก่อนนะพิมพ์ประโยคเข้ามาก่อน
นี่089คนแรกนะครับ พร้อมไปแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจะส่งเฉลย midterm ให้นะครับในไลน์แล้วกันส่วนของ reading นะเผื่อว่ามีคนอยากจะไปเทียบโอเคสำหรับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับอาจารย์อนุญาตให้เราออกจาก Zoom ได้นั่นเองนะ alright see you next weekพิมพ์เข้ามาเลยนะครับใครที่พร้อมที่จะไปแล้วพิมพ์เข้ามาเลยนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับ reading นะครับฝากให้เราไปอ่านเพิ่มด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสกิลพิมพ์เข้ามาเลยนะครับแต่งประโยคคนละข้อนะฮะตามเลข
เย่เหลืออีก3 คนนะฮะพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวส่งเฉลยให้ก่อนสักครู่นะอยู่น่าจะอยู่ในไฟล์ ACP midterm exam that's it share and export พิมพ์เข้ามาเลยนะครับสู้ๆวันนี้เรียนเรื่องreading กับ phrasal verb alright เหลือธัญญา โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะครับไม่ worry ส่วน answer key midterm ก็ส่งไปให้แล้วนะทุกคนสามารถดูใน LINE ได้นั่นเองนะ This is the have a holiday นัชพล is that right 595 are you there Yep
Okay, I think all of you can do this, and I have to finish the class just only this, and see you next time. Bye bye.